Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, gdy dzień się zaczyna, bo Tyś jest światłem serca człowieczego, Ojcze ubogich, dający pociechę i pokrzepienie. Jesteś spoczynkiem w znużeniu i pracy, ochłodą w skwarze, słodkim gościem duszy, darem i dawcą świętości i prawdy, nauczycielem. Z brudu nas obmyj i ulecz zranionych. Oziębłość duszy rozpal swoim ogniem. Nawróć opornych i ukaż zbłąkanym bezpieczną drogę. Sam jesteś dobrem i dobrem napełniasz. Gdy Ciebie nie ma, pustka nas ogarnia. Przyjdź więc, płomieniu, i ogrzej miłością wystygłe serca. Ojcu, Synowi i Tobie Najświętszy, niech będzie chwała teraz i na wieki. Niebo i ziemia niech pieśnią poranną wysławia Boga. Amen. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje. Zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie, zaśpiewam Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się ponad niebiosa, Panie, nad całą ziemię Twoja chwała, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twoją prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni. Będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukot wymierzę. Do mnie należy Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mej głowy, Juda berłem moim. Moab jest moją misą do mycia, na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś? Już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje. Zaśpiewam psalm i zagram. Odział mnie Pan szatą zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Ogromnie wesele się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie szatami zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości. Jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Tak jak ziemia wydaje swoje plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Ze względu na Sion nie umilknę, ze względu na Jerozolimę nie spocznę, aż jej sprawiedliwość wzejdzie jak zorza i jak pochodnia zapłonie jej zbawienie. Wtedy sprawiedliwość Twoją ujrzą narody i Twoją chwałę wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, nadanym przez usta Pana. Będziesz wspaniałą koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona,
nie powiedzą spustoszona o Twojej krainie. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a Twoją krainę poślubiona. Bo spodobałaś się Panu i Twoja kraina męża otrzyma. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy poślubi Ciebie. I jak oblubieniec cieszy się oblubienicą, tak Twój Bóg rozweseli się Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odział mnie Pan szatą zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Strzeż Jego praw i nakazów, które ja dziś polecam Tobie pełnić. Nakłoń moje serce do Twoich napomnień. Pragnę zachowywać Twoje prawo. Nakłoń moje serce do Twoich napomnień. Pragnę zachowywać Twoje prawo. Prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań. Pragnę zachowywać Twoje prawo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nakłoń moje serce do Twoich napomnień. Pragnę zachowywać Twoje prawo. Służmy Panu w pobożności po wszystkie dni nasze. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku
i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Służmy Panu w pobożności po wszystkie dni nasze. Chrystus, będąc odblaskiem chwały Ojca, oświeca nas swoim Słowem. Wzywajmy Go z miłością i wołajmy: wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Błogosławiony jesteś, Panie, którym nam dajesz początek i wzrost wiary. Ty nas wezwałeś z ciemności do swego przedziwnego światła. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Ty otwierałeś oczy niewidomych i słuch przywracałeś głuchym. Zaradź naszemu niedowiarstwu. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Spraw, abyśmy zawsze trwali w Twojej miłości i zachowywali jedność z naszymi braćmi. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Pozwól nam stawić opór pokusom i wytrwać w utrapieniach, a w powodzeniu składać Tobie dzięki. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, nasz Boże, wspomnij na swoje święte przymierze, które krew baranka na nowo przypieczętowała. Udziel Twojemu ludowi przebaczenia grzechów, aby czynił postępy na drodze wiodącej do zbawienia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.